Então, tudo bom? Qual é, qual é? Como que está? É, ali ali tá ué, xintado, sima ta da. Ora viva pessoal, ora viva, nhos ser bem-vindo ao nha canal. Hoje eu tenho um convidado especial, MC Acondize. Qual é, bro? A bom, mas Ali ali? finalmente está na bular, eu. Desde, Então, um abraço ali. desde, desde de 2018, tá checou só de longe, É, só na net, só na net. só na net. Foi homem de Facebook. Um beijo bem, mano. 10 de cedo para manhã, de noite. Ainda móvel, ainda teria tem atrás. Também aquilo aqui é o trabalho, né? Pois, pois. Agora, falando ali, quem que é MC Acondize? Epá, MC Acondize é um gajo que tem seus sonhos para atingir, você entende? E estou de uma coisa para além daquilo que é normal, você entende? Então, aquilo é que Acondize, você entende? Acondize é um sonhador, então. Yeah, é um sonhador, tem seu objetivo para atingir, só também passo a passo na base de humildade, você entende? Na base de humildade para atingir aquele topo. Ora, se que não te fala na atividade publicamente, na coisa que começa? Epá, a mim, antes, antes, pô, nunca sonhei ser MC. Se me flama sonha ser MC, nunca sonhei ser MC. Mas sempre me é duro. Pô, entende? Pô, me tá classifica MC, MC é o livre. Bo, bo tem que fazer tudo, entende? Extrovertido. Yeah. Bo tem que mostrar ao público que ele que se acostumado a hoje. Entende? Então é aquilo lá. E me antes de ser MC, me tá fazia festa, tá promover eventos para meninos mais de liceu. Só que 4 meses atrás, 4 meses atrás, não brincadeira quem toma microfone, se não começa a ter aquele passo, vai entender? Começa a ter aquele passo e depois não fala, ok, tem que abandonar aquele outro coisa e foca só não. E depois começa a aparecer pessoas certas na minha vida, vai entendendo? Que as pessoas certas que acima da falou que é Jorge, que é aquele que é manager. Então, é chega é panhão, é pôr na carro, no bairro em Baba Colpe, ba buscava um se família até aeroporto e começa a falar comigo. Ele falou, puto, o bobo tem potencial, vai entender? Ele falou, bobo tá baja, você entende? Bobo tá baja, tá fazendo umas coisas diferentes. Agora, uma coisa é certa, se você quer fama, você tem fama. Mas se você quer carreira, a mim ali aberto para junta, para não vai. De lá eu falei assim, oh, me está aberto, minha mano. E depois ele é uma pessoa sensacional. Para além de ter um profissionalismo top, ele é um ser humano impecável, mano. Você entende? Vamos olha, aí a hora que eu falei assim, manager, hoje não sei fazer aquela coisa ali. Ele tá falando, eu, não está aberto, eu, faz lá. Então, Porque lá ele lá também, né? então meu pai é uma pessoa que estava com fama para tornar uma pessoa de sucesso. Tem diferença nisso, né? Yeah, pois, yeah, para Fama, morrer. sucesso. Exemplo, na coisas de fama, já tive coisa, vai ter, pô, lançar um vídeo, né, que as coisas de acontecer, larga aquelas coisas de roupa que tá demonstra roupa, então, me põe um fama em que, por exemplo, na alguém na América com cheio, na Portugal com cheio, na praia, em Minas, e depois, coisa é passo a passo, me parece num clipe. Aquele clipe o mundo sabe, então depois de. Então, boss, depois de mundo sabe, então aquela coisa de fama. Mas sempre falou, naquela primeira conversa que eu tive com a minha manager, ele falou, ou vou querer fama, ou vou querer carreira. E depois a mim falou, eu querer carreira. Então ele falou, ok, então não está trabalho, processo, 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 processo. E aquela, graças a Deus, aquilo que só está acontecendo cada dia. E para pessoas que estão lá na casa, que são coxa, distraído, que sempre dizer que a conduzir essa fala, faz a apresentação de hoje, não gostar. Brilho, sapato black, último lançamento, camisola assim que não está vivo, assim tá bom. Então, pessoal, foi assim que esse rapazinho veio para o público e que se carisma conquista pessoas. Botou grandes figuras na altura, tá, imitava ele, pessoas que tinham certo nome. Tem na altura a fazer. Imagina. Se foi certeza que vou também lá na casa, vou chegar de fazer as brincadeiras ali que surge desse rapazinho MC a condizer que começa no mundo de eventos. Falando nisso, vou ter alguma formação na área de produção de eventos e marketing, para morrer. Não tem um gajo muito particular nessa área ali. Que Não, tem- mano, esse man flow é. A mim finda, quando finda 12º, nunca sabe é coisa que acontece, mas, ah, oh, yeah. Tive un un mosi ki é Igor Barbosa, bu sa intende? Ki é Igor di Cockpit, Igor Jean. Es é foi kes primeru algen ki da-m oportunidadi na mundu di inventus, bu sa intende? Igor atxa-m na kumison, el leba-m pa Cockpit. Nton, N kumesa la dja ta trabadja. Dipôs, N rezolve un dia ben faze ami, kantu N ganhaba kes públiku, bu sa intende? Kes nha públiku, N kumesa ta faze nhas inventus. Ma nunka N tive nun formason, bu sa intende? I bo, Na un reportajen ki bu faze, bu tinha un iventu priparadu pa 40 pesoa, bai 4 mil. Ya, non, tive un, un, kel primeru Halloween ki N faze na 2014, era pa baba 30, 40 algen, bu intende? Má sô nhas amigu si ki N fla, nah, es ta bai sa. Má sô ki pa kuriozidadi, bai kuazi 2 mil algen na kel iventu la. I kel iventu la era na un kaza na Sidadela ki N lugaba. Enton, pesoas bia ta fika li dentu i monti la na rua. Pô, ami N ka sabia. Si sa ta bai kel tudu públiku la, bu sa intende? Enton di la dja N kumesa, N fla, ya, xa-m faze kel kuza, N kumesa ta bai, ta bai, N tive 5 anu fokadu na kel mundu la, ntende? Na kel mundu di promove iventus pa teenagers. I através disu bu, tipo, surji txeu DJ a partir disu, né? Oji nu ta oia várius DJ i sertamenti bu kontribui pa surjimentu di várius DJ ki ten oji na kapital i non só. Ya, é basta bu odja, ten, izénplu, si N fla-u DJs, ten kes DJ ki sénpri dja tive ses nómi, ki dja ah, sénpri sta na merkadu, bu intende? Agora, bira ta ben ser kes DJ más teenagers, enton es tudu es pasa pa nha mô. I di óra ki, pamodi é si, ami N ta fazeba fésta pa minis di liseu, bu intende? Pa minis di liseu, enton automatikamenti ami N ta panhaba kes DJ ki staba, ki é di mesmu idadi, Você entende? Essa dia es ta xintiba más avontadi ku kes públiku. Yeah. Isso agora sim, então, sim, tem um, e hoje não tem txeu dinamismo disso na mundo de eventos, se txeu pessoas ta organiza eventos e bu ta atxa ma ma sa ta ser bem organizado tudo evento ki sa ta ser feito? Ya, pois mano, kel-la go sta sin. É basta bu, é basta bu panha un izénplu, N ta da-u 3 izénplu. É basta bu odja inpreza si ki sabura, bu ta odja sis manera ki es ta trabadja. É basta un dumingu bu odja White, manera ki es ta trabadja. Basta bu odja Cockpit i Gil, Blue Gil, bu odja manera ki es ta trabadja. Bu ten klaru nton ma kel mundu di inventus ma dja muda, ya, ma ten un kualidadi top. Gosi pa entra na kel área la bu ten ki ten spiriénsia, pa alén disu bu ten ki sabe kuzê ki bu sta nel, né? Bu ten ki sabe pamodi bu ten públiku, trabadja ku públiku é ka fásil. I bo, bu ta lida ku públiku na tudu xou. Ya, pois mano, kel ya tudu, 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 alvês própi bu ka xis kuza bu ka pode faze pamodi bu sta na públiku, ba ta intende? Bu ten ki mostra pa kel imaji pamodi bo si bu ben aprizenta un perfil ki un algen ta ben bu festa dipôs el ta odja-u ta faze uns kuza, uns bakandesa la, el ka ta kre ruspetu, nen bo ka ta kre ruspetu pa bu trabadju, ta intende? Exatamente. Nton, abo a partir di mumentu ki kumesa ta ser pesoa públika, bu konportamentu sosial muda tanbe? Ya! Bu sta automatikamenti bu sta obrigadu a muda kel konportamentu. I kal ki é konsedju ku ta daba pa pesoas ki kre entraba nes ária di iventus, di MC, ate di artista nu todo? Epá, I kel mundu li é un mundu abertu, bu sa intende? É un mundu abertu, é ka un mundu ki é bo ki ta manda, é el ki ta manda, é el ki ta manda, bu sa intende? Pamodi é si, mundu di inventus, ami N kustuma faze festa ki bai 800, 900 algen, N faze festa ki bai 4 algen, ntende? Sô ki kel mundu la bu ten ki sta sujeitu a sabe ma ta subi ma ta kai. E a kiston di moda, bu ta sigi moda, un pesoa ki ta sigi moda, un pesoa ki ta kria moda na kel partikularidadi ku sta. Epá, mi N ta atxa, é, ami N ta sigi N ta kria di meu, bu intende? Ami é, mas munti kes kuza ki omi ta fla mi es ka ta faze, ami N ta faze kila, intende? É difísil pa odja un omi bisti kalsa di flor, pi bisti un kalsa di flor, e ka ta bisti pa, e ta fla, ami ta fika konpleksu, nau, ami N ta faze kila, pô, kuandu ki mi N kuza na kel kuza, akondize, i si algen sabe kel difinison di akondize, é konbinason di ropa, bu intende? Bo bu ten akondize é é na kel noiti bo bu ten ki ser mas brilhu pur isu ki kel parti ta fla brilhu brilhozu. Ya exatamente. Ami N fla ma propi ma dia ki N vira milionáriu ma bo ki ta ba ser nha personal style. N ta spera ma bu ta seita. Nah kel li na boa nha mano certo so bo da un fato pa mi Ou não? Nu sta djuntu. Nah sério N ta kurti txeu bu partikularidadi nisu na na traze es es mo ki ta flau moda. Di un jeito particular e txeu pessoas ta gosta. E na momento bu sa ta faze tour di Spider-Man. Pois, yo, yo, ya. N sta nun tour, N sta nun tour ki txoma Spider, Spider Tour. E inisiaba a un mes atras ki é na marsu, na marsu. N bai pa Sal, N ba pa Boa Vista, N faze show li. Sós top, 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 top. E kel ideia di Spider-Man surji go na kuzê go? Staba na fin di anu li na Aqua, ki N staba li komu MC, komu MC, nton es tinha kes armason, es tinha kel armason, bira N fla nha boss, pur isu ki N ta fla-u ma mi é dodu na nha manager, poi en tudu kuza ki N fla, é difísil pa el fla nau, ô si el fla-m nau, el ta mostra-m u purkê ki el sa ta fla-m kel nau na kel mumentu, sa intende? N fla si, N ten, N sa ta subi la riba kel feru la, ma la di riba, el fla, toma so kuidadu so pa bu ka kai. Di la N txiga, N fla, ok, kantu ki sta na festa fin di anu, tudu algen sta ku kel vibe, ya kumesa vibe, N toma mikrofoni, kel-li, kel-la. Mas ok, kantu N subi la di riba, manu, e move pesoas tudu dja fixi, ma kredu, kel-la poi foi un spiriensia dimas. Di la es kumesa, es da-m kel nomi Omen-Aranha. Di la dja N fla si, ya, N fla, N ten ki traze kel un algu di Omen-Aranha. N txiga N fla nha manager, N fla, N fla-l, Eh, N sta krê gósi di N ten uns atuason, N ta faze-l ku ropa di Omi-Aranha. El fla, Ka ten prubléma. Ya, i na mundu ku ta vive ka pode ten rotina, N pode fla, tipo, mundu di bu, di bu até di spetákulu, di apresentason, bu ten ki kria sénpri inova, bu ten ki inova sénpri pa ter, pa agrada públiku, pa pesoas ka sa ta odja mésmu MC Mésmu kuza, ya. I di undi ku ta ben ku es inspirason? Epá, mi, é sima N fla-u, ami N ta djobe Tudu kuza é. Ami N ta piskiza. Ami nhas mega ta bai so ku piskiza kuza. Yeah. Você entende? Ku faze nha mai barulho. Um beijo lá pa nha mai. Nha rabilante, I love you. Você entende? Então, ami nhas mega ta bai so na kel-la. Ami N ta sa ta piskiza. É. Ami nunka, nunka N sai di Cabo Verde. Mas, ami N ta sabe kuza na otus país ki ki nen algen pa sen ki ta sta la ka sabe, ka konxe kel pesoa. Percebe? Pamodi ami N ta sta so na net, so ta piskiza kel-li, ta piskiza kel-li, ta piskiza kel-li, ta piskiza, pa tenta kuze? Pa tenta traze un kuza di inovason. É un izénplu, ami N mandaba, N odjaba un xou, uns kuza ki ta sta na Purtugal, ki é festa ki ta ten uns pistola di fumu, i li ka ten. Automaticamente fo, xa-m kunpra nton pa mi, pa nha atuason. Kel-li é uns kuza novu, sa intende? Kel-li é senpri kes kuza novu. N tene otus kuza novu sa ta ben, ki N sa so ta invisti na mi, na mi, na mi, ki é senpri óra ki sai un kartas si, MC Acondize, pa povu dja sta dja priparadu ma sa ta ba odja un di kes midjor. Po, mi senpri nhas atuason N ta faze-l sima ki últimu. Oh no. Kel-la é poder di novas teknolojia, né? Sta sénpri na online pa aproveita u ke ki internet ta ta da pa nu traze pa benefísiu di nos i nos komunidadi, né? I bo bu ten stadu ta aproveita-l txeu i até pa mundu ki bu ta faze é txeu di imajen, di marketing, bu ta sta sénpri invistiga pa bu traze novidadis pa públiku li. Agora, falando nisu, na kel distánsia i tudu más, mo ki sta ladu skerdu? Ah? Ui! Ah? Lado? Lado esquerdo. Quase que lado esquerdo. Dizer, pequeno. Coração, mo ki baby sta? Epá, pequeno é dar um corte. Mas a menina A sério? Ya, ya, ya. Jay-Z sem Beyoncé ka pode vive? Jay-Z sem Beyoncé, Beyoncé da un korti. N ka ta Sabe kredita. ke ke Beyoncé? N ka ta kredita. Beyoncé é kel minina, kel di clipe Big Z, kel ki manda-m, ki bota-m ropa pa janela. Ami N ta sigi-u, joven. É el ki é Beyoncé, ma dja da un korti, ma ei, ami N ta ama-l, el ta ama-m. Nu sta, pesoal, sô ka si. Modi Ami ki, N ta modi ama-l, ki, el ta ama-m modi tanbê. ki é vive, modi ki es ta fla, namoru à distánsia? Ah, nha manu, kel-la gó é sô pa kenha ki ten. Ou não? Tantu, pamodi mudjer ki más gosta di mi foi ela. Yeah. Tanbe ki más siumenta tanbe foi ela. Bu ta intende? Pamodi e ka konxe-m na kel mundu, kantu nu konxeba, nu ka konxe na kel mundu ki Zé fama a kondizer, ka izistiba a kondizer. Yeah. Izistiba kel Zé, kel Patrick. Bu ta intende? I dipôs, kandu ben surji kel mundu di MC, automatikamenti É poku algen ki ta sabe lida ku el. Pô, é, mi N ta sta sô na noiti. Mi N ta sta na noitadas. I noitadas bo bu sabe kuzê ki ten. Noitada ten mudjer. Si bu ten un kuzinha di fama, bu sabe é modi. É, é mesmu si amiga, é algen. Ta tra fotu, minis ta pidi tra fotu, é tudu kes la. Ya, ta kaba ta Então, kria dja ka txeu tudu mudjer ki ta siumis i sima di kel. konsigi kuzal. Ma agora nu sta fala di amor a distansia, namoro a distansia. Kal ki é speriensia ki bu ten? Epá, mi, ami, ami namora más só a distansia. Mi tive un namoru ali, kes lotu foi só a distansia, má é un kuza, é ka tudu algen ki ta konsigi suporta-l, bu ta intende? Má si bu ta ama un pesoa, bu ta suporta-l sin. I kal ki é dika ki bu ta daba pesoas ki ten, ki ta namora a distansia, kal ki é dika ki bu ta daba pa aguentaba, pa mante kel amor ferventi? Asima di tudu ten ki ten ruspetu i konpanheirismu. Si bu ten ruspetu ku konpanheirismu, pode fika diskontra, pamodi óki bu ten un ruspetu i konpanheirismu, bu sta ta transmiti kel pesoa kunfiansa. I si bu ta transmiti-l kunfiansa, mésmu ki el sta la Xina, é na boa, el ten kunfiansa na bo, pamodi bu ta transmiti-l. Má si bu ka ta transmiti-l kunfiansa, otomatikamenti a distánsia ta fika fudidu, el ta bai ti ki el ta kansa, pamodi el ka ta konsigi suporta bus Kuza más ki bu ta faze. E ára di múzika, N ta odja ma é txeu spontániu pa bo, bu ka ta leba-l asin a sériu, mas di vês en kuandu N ta odja na alguns partisipason, bu ta traze alguns múzika, alguns tema. Fala-nu di es pasajen. Ei, oia pa, é si, ami na kel, pa futuru N pode ben lansa un single, kel-la ki é nha prujétu, é ka sô di meu, é prujétu di nha manager di trabadjan pasu pasu. Izemplu, ami gosi li N ka ten presa ku nada, bu entende? Mi N ka ten presa ku nada, mi gosi li mi N kre foka kuzê, oki N dadu un mikrofoni pa N da maior show, maior show. Ma bu sabe ma inpurtansia di múzika di projeson ke ta dau, ne? Pois, Kela ya. ki talvez un Dipôs manager go, sa preokupa ku el. El sa ta preokupa kuzê, pa e krian ki di un forma un anu, dos anu dja N tene kel ruspetu. N ten kel ruspetu ki tudu algen dja sabe kel pesoa é. Pô, ami, dja, ami N ten 4 mês na merkadu, má ami N faze 42 xou. Konselhu di Santiagu dja N bai kuazi tudu. Axu ki é sô Kalheta ki N ka bai. Ba Tarrafal, dja N bai, Somada dja N bai, Santiagu Saidi, tudu kes la dja N ka bai. Você entende? Praia li. Di beku di riba di kel-li di kel-la dja N ka bai i dja N sa ta bai Trezilha Você entende? Ku objetivu di bai pô pô nha nha objetivu é objetivu di 2019 li é bai tudu ilha di Kabu Verdi kel-la ki é nos trabadju ki é kel prusésu i bai tudu i kel-la ka sta lonji la. I modi ki é fervor na kes ilha partikular ki bu bai? Dja bu bai Sal, São Vicente, né? Sal, São I dja bu Vicente konxe i Boa Santiagu, Vista. Boa Vista. Ten diferensa? Olha, ka ten tantu diferensa, pamodi públiku tudu es, es gosta di vibe, es gosta di sabor, i mi kuza tanbe ki es sabe, ki N ta txal sabe se pamodi é kel, é kes abrasan, kes abrasan komu kel kuza akondize. Undi N ta txiga pesoas dja dja sa ta rikonhese-m, el é, é akondize, el é kel boy la, bu sa intende? Imajina, na na aeroportu di di Son Visenti, kantu N baba ilha pa primeru bes na Son Visenti, i ami na ba faze kel ki siguransa ya ta djobe kuza, mi na bira fla si, kumesa fla oji ki ropa ku tene, ke un ke un pesoa ki sa ta trabadja la, otomatikamenti N fla fogu yo, nhas kuza nton di sua, i kantu mi dixi na Son Visenti mi tinha siguransa, pamodi pesoas ki sa ta konxeba mi dimas ki sa ta kre txigaba i organizason Ka sa ta kre dexá pa fikaba pa dexá ora di xou. E é senpri un inpaktu óki ta bai pa un lugar pa primeru vez pa pesoas ki nunka ka ten kontaktu ku bo Pois. i resepson ta ser Ya. senpri kaloroza. Li praia sertamenti sertamenti munti algen dja konxeu Ya, no, no, dja no, alvez bu ta mas pasa dispersebidu. un kuza, na praia txeu algen konxe-m, pois, Ya. txeu algen konxe-m pamodi mi i óki ten iventu sta la. I li na praia N ben konkista, ali N tive ki ben Konkista es propi pa es odja kualidadi di kel MC, bu sa ta intende? Poi Kes ma é ka so kualidadi. brinkadera ku staba nel, Ya! ma é ka so xuxadera, ma é Ma un é ka kuza ki bu sa ta xuxadera. leba-l. Pamodi ami N txiga, N fla si, ok, mi dja N tene kel kuza ki kel algen dja konxe-m, ki kel la kondize. Xa N ser MC, N ta apruveita di kel parti. N podia serba, ami N txoma Gelson Patrick, Ya. N podia serba MC Patrick, MC Gelson, ma N fla, nau, N ta ser MC a kondize. Un kuza diferenti. Ya, un kuza diferenti i un kuza ki algen dja konxe. I pa bu sabe diferensia ken ki é Gelson i ken ki é MC a kondize. Ya, pois, po, kel-la é dos vida. Ya. Bu ta intende? Kel MC a kondize é un vida ki oji N tene. Mas, nha vida pesoal é kel Gelson, é kel si di algun prubléma. Karta ta ben na nha Gelson Patrick E pesoas ta konfundi isu ta tipo ta odjau na rua ta bai brinka ku bo e alvês bu ta sta na un momentu sériu modi ki bu ta lida ku isu? Epa manu axu ki mi gosi li tudus pesoas ta akuzan a non ser nha mai, nha mai dja ki ta txoman pa Patrick ma dus restu na rua tudu kela uniku tanbe ki ka ta txoman di akundize é love, nha love poi el ta fla no abo é ka akundize. Abo é Zé. Oh não. Você entende? Então pessoal, li sim ki nu teni MC Acondize, dja nu sta na X minuto di conversa, pa nhos odja ma es jovem li tem ki bem mas vez pa nha programa né, nu sta na programa convidado especial hoje ku MC Acondize, kuze ki nu ka perguntau ki bu ta kria falaba? Tudo show, qualquer kuza, bu kre Ke nha médiku sei la si bu kre fla algun kuza, a non ser li nha ma pergunta ki bu faze-m, kual é bos? Gajo leba zofa sério. Meu fã dja. Ma nton si bu ka ten nada fla, nta dispidi di povu ou nton fala ku bu povu li. Oh ok. Pesoal, é o siginti, nhos fika ta sigi-m, nhos fika ta sigi nhas trabadju pamodi N tene muntis kuza. Top ta ben, bu sa ta intende? Top ta ben. I tudu jovens ke kes ki nhos ta faze, kualker kuza ki nhos ta faze, ki nhos ten amor pa Fala pa el, li. nhos foka 100 pur sentu. Dja nhos obi jove, ka nhos dexa nada da nhos na txon. Pamodi? Oe, ami nunka N ka ta sunhaba ma N ta ser MC. Bu sa intende? I nunka N ka ta sunhaba ma ta parseba promotores di otu ilha ku interesi na nhas trabadju. Pamodi? Si dja parse promotores di otu ilha. Ku interesi na nha trabadju, pamodi N sa ta faze kuza dretu. Mas, ami N ka kre faze nada pa kuzê? Pa N maxuka otu algen ô pa N da ku algen na txon. Nau. Nha bazi di umildadi, kel kel dodu ki mi é li pa N vense na vida. Bom, vida é um, vida às vezes é sério demais, tem pessoas tristes. É necessário um MC Acondize pa trazer sorriso pa pessoas. Ave Maria, ki ma parse N sa da omi aranha go. Ka ten hipótese. Ok, então. Essa burra total. Então, pessoal, li sim foi MC Acondize ku nós. N ta spera ma nhos ta kontinua ta sigi, nhos ta ba piskiza na se redi sosial y dia ki fladu ma el sta na bu zona, bai odja si ka da pa un show da-l ku ovu. Ave Maria, ovu go nau, kabesa n tene mo ovu. Nha manu, forsa la. Ta bon, yo.